De manera general, el Varanus comodoensis alcanza la madurez sexual entre los 5 y 7 años, aunque las hembras podrían reproducirse después de los 9 años y los machos después de los 10 años. Durante el periodo de reproducción anual, que ocurre entre julio y agosto, las hembras emiten un aroma particular en sus heces que atrae a los machos. Estos luchan entre sí por el derecho a aparearse, asumiendo posiciones verticales e intentando derribar a sus oponentes. El macho vencedor realiza rituales de cortejo, frotando su barbilla sobre la cabeza de la hembra y realizando otras acciones específicas.